Neli ahin pen Karbi Anglong arat do-an aphan sitame adap keme kardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta along pen neli Sami Lupika Ronghangpi. Aphrangsi birta thepi. Manja Bazar along isi Annapurna Hotel along porotha kechoji ahan along hiji meme achujeng kelongpon. Ingdeng hini Lumbajong ariso ejang abitung mate Lumbajong Youth Team mahang kethek arni katalonpon. Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang Auditorium Hall along Zone District Workshop Booth Sashaktikaran Abhiyan 2.0 amei kepamanpon. Non birta angton pen arjupon sinang. Manja Bazar along isi Annapurna Hotel along porotha kechoji ahan along hiji meme achujeng kelongpon. Manja Police Station keparlo ihum hotel along sangti abeha keklem abangphu atum pen adap phrang him mate porotha kechodam ahut porotha ahan along hiji meme chujeng kelongpon. Lasonsi kecho atum pen Manja Town Committee aphan birta palesi hotel along amat chingvaiponlo. Lasonsi Manja Town Committee atum pen hotel kapangthir nangji aphan lamtoi tekanglo. Lapen hotel pangthir thetik ke hotel bonchek nangpo pusi pachiniponlo. Lapen mo ephrang kevangjilang ahut jongsi lapuson alam klangbom pulote hotel alo anta ingthanponpo puta pachinipon. Tangte pherangke athengno kopisi kaningjepon ma non angton pen le arjupon sinang. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. হয়, আমাক জনোৱা হৈছিলে, আমাৰ ইয়াৰ লোকেলে ভাইটিহঁতে, তেওঁলোকে আজি ব্ৰেকফাষ্ট কৰিব আহিছে বুলি কৈছে। ব্ৰেকফাষ্ট কৰোঁতে পৰঠা খাওঁতে চুলি পাইছে বুলি ক'লে। এতিয়া আমাক মাতিছে, মাতি পেলাই আমি আহিছোঁ। আহি আমি দেখিলোঁ, হয়, কেতিয়াবা চুলি পাই যায়, সেইটো কাৰণে এক্সকিউজ কৰিব পাৰে। তাৰপিছত এনে হোটেলৰ বেক চাইড এনভাইৰনমেণ্টো চালোঁ, বহুত আনহাইজেনিক হৈ আছে। তো আমি আমাৰ ফালৰ পৰা, টাউন কমিটিৰ ফালৰ পৰা যিহেতু আজি প্ৰথম, আগতেও তেনেকুৱা পাইছে বুলি গম পোৱা গৈছে এতিয়া, কিন্তু আজি কমপ্লেইনটো প্ৰথমবাৰ আমি, আমাৰ ওচৰত আহিছে। আৰু আমি আমাৰ ফালৰ পৰা ডিচিশ্যন বা আমি ভাবিছোঁ যে এবাৰ কাৰণে আমি টাইম দিম তেখেতসকলক। আজি তেওঁলোকক মানে আমি কোৱা হৈছে আৰু আমি চবেই এতিয়া অফিচতো গৈ পেলাই মানে ডিচিশ্যন এটা ল'ম। চেয়াৰমেন অহা নাই এতিয়া, চেয়াৰমেন আহিলে মানে এতিয়া আমি চব পূৰা মাঞ্জা, এণ্টায়াৰ মাঞ্জা যিমান হোটেলছ আছে আমি চবক নটিচ এটা চাৰ্ভ কৰিম, চবে মানে হাইজিন মেইনটেইন কৰিবৰ কাৰণে। তাৰপিছত তেতিয়া সেই হাইজিনটো কোনে মেইনটেইন নকৰে তেতিয়া আমি একশ্যনটো ষ্ট্ৰিক্টলি ল'ম বুলি। বৰ্তমান এই অন্নপূৰ্ণা হোটেলটো আমি দেখি পেলাই বহুত লেতেৰা দেখিছোঁ। সেই লেতেৰাটো যেতিয়ালৈকে চাফা নকৰে আমি টেম্পৰেলি মানে for time being আমি বন্ধ কৰিবলৈ তেওঁলোকক কৈছোঁ। Ahoklo, neliphan ta phone nangkorisi nanghanglo he. Dak adap ta mane breakfast nangkori amat puri cholong chulonglo pu. Lasi laso achu kelong e non pen, non det kalilo, batai hini pini pen neli theklong batai isi aphrang, aphrang la batai isi le, hospital neli warning pilo batai isi. Itum Manja KSA hoi pen. Mane next time abangke lason jongsi nanglonglo pute dokan ning hap check po pusi nelitum pulo suhut. Lapen adokan ta anung nata terpi. Nelitum bare bare le pu anung nata chesapa pamitha, chapa pamitha po. Tame nelitum alam nangjuji. Lasi pini abangke lason a-problem nangklang chechilo amatsi nelitum ahin pen abangke, adokan abangke la non kedin tho ban ikep han ma la dokan chesapa phetik abangke adokan si boni check po. Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang Auditorium Hall along Zone District Workshop Booth Sashaktikaran Abhiyan 2.0 amei kepamanpon. Kedamtang Chiti niphai 24 arni Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang Auditorium Hall along Zone District Workshop Booth Sashaktikaran Abhiyan amei pamanpon. Labangso amei along kachetongdun lake manpeng kedo Diphu LA pen MLA Bidya Sing Engleng lapen manpeng kedo Howraghat LA pen MLA Dorsing Ronghang lapen ongdung kethe keding atum chetongdun. Lapen bangso amei along akehai Dorsing Ronghang ahin pen lamthe kaningjepon. Pini ke nelitum kosonsi BJP party kapangtang nangjima mate kosonsi klemdam nangjima lapen kosonsi rat aphan development akam keklem nangjima lahai ahinsi chingki chingvaipon pusi MLA Dorsing Ronghang ahin pen pherangke athengno lamthe nangjaidun. Lasonsi bangso amei ingsamjin pen pachun ponlo. Pini ke nelitum la party akam angdeng mokha, nelitum 26 tarik pen 30 tarik an la booth committee mokha an kapangtangji aphan abangsi pini ke booth committee kevang la IT cell atum pen lapen te lahai booth committee in charge kadokave atum pen pini training hisap chipi. 26 tarik pen 30 tarik angbong an matangte 2 tarik an kosonsi itum party akam klemdam nangji ma, lahai ke party meeting pini abangke. Lasi itum kevangji arni puthot GP chipahai pon pen rat aphan hai ke development kadokave keklem klem ponji aphan abangsi itum lahai kadokave pini ke party meeting lo, party leadership training. Ingdeng hini Lumbajong ariso ejang abitung mate Lumbajong Youth Team mahang kethek arni katalon pon. Kedamtang Chiti niphai 25 arni Farmer Growth Center Diphu along ingdeng hini Lumbajong ariso ejang abitung atum mahang kethek arni katalon pon. Jaimek ateng pen adap porphai throksi malom lama ingthur ponsi puthot porphai throksi ra achitim malom karlitang atum aphan chikimo pado pon. Porphai kre-isi pen rat ameipi paman pon. Pini labangso amei kechari ponji aphan Lumbajong Youth Team meiphu Elvin Timung pen mei chepahemphu ponsi mei cheng pon. Lapen kongchunbang ahin pen sitame mei kepha alamthe than pachini ponthu. Bangso amei along aluhi sarpo aman pen kachetongdun lake Diphu LAC Bidya Sing Engleng, Lumbajong MAC Juni Timung, Lumbajong Youth Teams bidisar Thangsing Timung lapen rat sai klembangphu bangphi atum chetongdun. Lasonsi SGB Sikari Tisso pen sitame Lumbajong keplang alamthe ardi dojot pen than paklar pon. Lapu Lumbajong Youth Team pen MLA Bidya Sing Engleng aphan son throk alamthe kachingthur amo reponsi pinpur alo epak pi pajirdunthu. Lason thakthaksi Lumbajong MAC Juni Timung ahin pen sitame Lumbajong arat kachingthur nangji alamthe lapen Lumbajong arat aphan MAC ajakong jongjong pen kapachingthur amo kipi pajir pon thekji aphan sitame lamchak chipi pon. Lapen Diphu LAC Bidya Sing Engleng pen sitame Lumbajong chingthur nangji pulote full power EM man nangji lapen Lumbajong ke kapachingthurji aphan keklem kedam sungpik pusi ningje pon. Athe ladak council dokok ajok keklem kedam kachetonte lapuson dokok titi pusi ningje pon. Lapen Lumbajong Youth Team pen son throk kejong pon pinpur alo along alamthe sitame kapachunji aphan bor-i ponpo pusi lamchak chipi pon. Lasonsi kejutsi meiphu Elvin Timung pen ingdeng hini mahang kethek arni nangkechetong arat do-an aphan kachoro pajir ponsi mei mesen pen pajut pon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. Foundation Day neliphan chief guest ahisap nanghanglo, lasi ne chetongdunlo, lapen ne ning arongpiklo, alanglitum keklem kedam Lumbajong MDC area kosonsi pachingthur ponji ma, riso ejang atum aphan alanglitum kechesik kechemang akam ne ning dokdunlo. Lapen neli ta alanglitum along un-an kecharapji aphan abangke bor-idunlo. Alangtum pulo je tovar, Lumbajong area tovar henglupikpak, laso abang ontok pameji aphan abang bor-i ponnangji, bekui 8 kilometer pen ha Langkaijan along ke tovar, laso alam abang ta nelitum CM, Chief Minister, pen itum Council a CM aphan, local MDC pen nelitum jor pipo, lapen hoitu kepachunji aphan nelitum bor-i ponpo. Lapen 12 kilometer abang ta. 12 kilometer pen Nailailung lak Sarthe Phangcho lake hala, keko Chief Minister la, mane Chief Minister, keko election ahut he commitment laso abang kenep ke dolo. Labo muthe keder keprapo anchalo within onto 1-2 bosor angbong hoitu chunpo laso abang ta. Lapen youth atum aphan, unemployed youth atum aphan, ontoto to 2 lakh atangka kepi aphan abang ta application nangpino pulo, neli ontoto bangke bak aphan pi aphan pupo, pen self help group ta lason angthaklo, bangke bak a self help group long nangpino pusi pulo, lahai ta nelitum chethan pon-ikpo. La kadokave mesenji atum aphan, youth atum aphan tame non women reservation nanglelo. Arloso atum ta politically conscious do nangji. Mo 2021 implementation pulote laso abang ta chesik ponsi keme. Atheke dak le itum thurte bang reserve bikok te thu nangkok pon ke. Lahai alam ta pulo, lapen ako kadokave akam kemeji aphan Arnam along ahirjume hangsi, hala Lumbajong youth team kemesen aphan chun Arnam along ahirjume hangsi neli alanglitum along chetongdunlo. Kardom. Pini adap abirta abang ke lapu-an si kangton-iklo. Kadokave aphan sitame dome thakme, kardom.